Merhabalar, selamlar herkese. Bugün elimde JBL marka Bluetooth kulaklık mevcut. Bu kulaklığın sorunu iki hoparlörlerden de ses gelmemekte. Bir tanesinden bazen geliyor bazen gelmiyor. Yani kısaca bir temassızlık var. Şimdi birazdan içini açıp bu sorunu nasıl halledebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Süngerlerini çekerek çıkartalım ve içini açalım. 3 adet vidayla tutunmakta. Onları da sökelim. Şimdi burada göreceğiniz üzere hoparlörler kabloyla değil de bir yay sistemiyle karta bağlantı yapılmış. Bu da zaman zaman temassızlığa yol açıyor. Yaylar burada. Onlar gevşediği zaman bir temassızlık oluşabiliyor. Benim iki hoparlörümde temassızlık vardı. Şimdi bunları birer tane lehim atarak nasıl kısaca çözebileceğinizi göstereceğim. Yayların ucuna birer tane lehim dokunduruyoruz. Bunları biraz böyle topak şeklinde bırakırsanız daha iyi olur. Aynı lehimi board üstündeki temas edecek olan noktaya da vuruyoruz. Ve işlemimiz bu kadar. Bu işlemi yaptıktan sonra temas problemimiz ortadan kalkacak. Aynı işlemi diğer hoparlörümüze de uygulayalım. Ve işlemimiz bitti. Bluetooth kulaklığımız çöp olmaktan kurtuldu. Test edelim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız çözümü bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.